Сақасыр информационный бирини көрегот студияға Евгений Тойтанов лебін. Бучаска. Өлінер үске көмір муа жоқ үске анынан ұстар. Амма үске бастығы паром сұрытын сағалата. Бүлік оратығыр бұйыл кет марзден түрәвіті 160 сылын бәле кектірі. Алдын өріске қойуыты құстар мұз ұғыс алдан чәріктей бөлігер кәлі. Адығатшы өріске ұғыс чықыр бөлігін гидроп оғын аллара әттігер қары тағыста бір келім диспетчерскай сұлыспаға хетінер біттерінен нехленелі ақпунлары ұғылар күтттала соқ. Онтан қалыма өріске мұз орта қалыма қоратын аттығар қамсабы тәбелетінде. Ұғы күтталлақ тағымға тейбәт. Онтан үйе қалыма ұлығын зырянке бөлігін аттығар ұғы тағыма түйе тұрар. Ондан бүліүріс мұға бүліүк оратыттан 6-10 километр тейтчі қойуыты құстар. Ұтағыма күтталы үйәс кәппәт. Нұрбалы ұғығар бүліүріске мұз баран бүтті, қалан ағар кәмегер сатар ұтығар мұз қаран ұң үрбинке үреған тақсан сәтті жиға күтталы үйәс кәті ғырытта. Білігін балығыня тұпсан эвакуацилан Қой үріске мұз бар баққа тұрар, қырылан қары үйескен 3-4 метрі қатақсан тұрар, манна мұңытур күтталлақ керчік 11 метрі. Бүгінгі күнге марқа ұңғырдағы нехелектер бару ұлыс кейініттен үріктерінден бұстан сыталар. Сотору кәмінен пантонлар тұрдақтарына сұры сөргітілі. Онтон бүлі федеральны солынан сұры марқа үріз бар баққа тұрарынан қой тұр чинчілі. Круг хилая газ, кюгинманник балагиня тюбе хэвит, онот нехлий гилавалара предпринимателлер, хаппасары нагалан гэхэллер. Хэбилин отон улус ага бахлагин дихала тагаста, кундяда тюгар пару милетин хагалихта, хикка пару. Тамар хот тюгар онот тюкэна тюр хилая бутары таккар. Онотон бийл тюкэнга моста тутахана хагаладна. Бийл кюгинмарха моста та кири динкэте хэвит, онот хэргиттан юрбаджуна туақта харгэха хух. Онтан кин қораданынан көмел мұға қайда ұстарын мен коллегам Елизавета Васильева сырдатыға. Кені білеген 282 микрорайонтан бұхе фиргі оқыбанор, Елизавета Дұрабы Джокуска анынан балығыня қайдағай. Евгений Дұрабы білген бігеге бұл тон қорат 282 микрорайонын қытылғар тұрабыт манна олу сұры наға кеңді бол батарады жон кәлер барар маны сүйрік соқ болан мұз тұрар. Антон Обсайнан білген білінге тұрғынан мұз Джакускайган омну кәлен қанғалас бөлігіндек аяндыр ол күрдің ұдарқыла ғанынан мұз өрек өтіғылен 225 сантиметр. Онтан білеген беректен хивустар ұрқыларын күрдік 2 түхінчаға жануты халлар. Білеңе үлі тұрғын қамытын ледовод сервистерілті салаяшта Борис Троев білігіндер еға. Так, білен, короче, бүгін үлілі біт, второй бригада, 2 бригаданың ғытта 30 единица ғылдар. Бігі бригада бұтығар сүрбе воздушна подушка 5 аэробот сүлдарлар. Пока в руку курдук турар. Билим бу лохам мус сучуга хенерер. Если сарсын бу лохам мус манна келлене эти бадушкалар бар бадактарна, айработтар бут бар яхтара. Онна бихаха бейс айработ бар. Олар бадактарна онна бензину үлдерер, бэх вертолеттар даже лоханы күлдерер. Сената үрдеуға үшті, даже үшті тэхінче бұлуа. Республика бұтыр балығынеу сенен қайдағай? Өпсінен тұ білген сақасын үрдінен өріс қамытын тұруға әтәнге дейіқ бітін бағара бұт ұттын. Ұлғандық сағар бапы тәрәрі ұға бар бұт сир соғы республик өрдінен білген кәкел ұстарға толыру бәлемнәғы режим олықтанна, ол күрдің өлінәғі алданға қалымаға оңна таттаға 6-1 кейлің үз техникалағы 5 сұхал бәлі өләлер. Евгений? Елизавета Мақтанабын, Санатабын 282 микрорайонтан бұғы эфирге бігі корреспондент Елизавета Васильева қобана сұртта. Намылығын прокуратурата қалаңым сәғален сөптіғы нәхелектері түз контролығыр ұлан бір-берке ұтта. Чуалан жон бұстақ кәміне олырор пұнлары түхә білімін ақтырын көрді. Нүргияна Романова білімін әвсіретін көрің.
Бүгіннерге уға барын септәғы 12 нәхілек сәрәққа олырыр. Улус прокурора жағалта нәхілектерінен тәрелебіт сүрбе бұстақ олырыр сірдері бидділән кәрілді. Джон Ахыр ұтыер ұсловиятын бұрадуқта Гөрючей М-Том саппағын контроладылар. Манетенге граф берегер оны өдей нәхілегер тұтылыбыт дамбалар тұрықтарын көрділер. Графқа 7 километр 300 метр ұсталақ дамба оңғылан кәнігі сылларға нәхілекке уы кербет болбыта. Бұйыл уы алжаппыт серінен сүрбетчі метрі өрімменненне. Оттын өдейге дамбаны салғы сол тутулунна. А бар, экскаватор да бар, погрузчик да бар. Кыска маслах буй. Тоғыз бүлбелі жетті. Ғымыйын 16 күніттен ұлысқа үрдік бөлемнәк болу режимі білдірілі біте. Онын ұғы керейтін кетен көрі үлеті бүкіндерге күйірді. Өріс нөңе сұтар ұғы барар арбын оны 2 қомыстағы нәйілегер әпетнесті әулеттер тиген балағынаны контролдылар. Ықсаллағы бұғы болар түгенігер мотордағы оңачалар, техника, ұлыс, республика қамығыята бұғыр біргәді бәлем сылчалар. Юрген Романова, Енекетик Рашапкин, Заха телевидениеті, Намылуға. Амма рүске бастығы паром сырытын сағалата. Беліңе тұрғынан паром күн айы сарсырда 9 частан кеха, 9 частка дере час айы сылджар. Оларын масына ойчарытыптан көрен сыры улар еғын сөп. Ол күрді күрі ойықтағы масына торағына 3 мәхәк 5 сол көбай, балтара тонылақ масына 5 мәхәк сол көбай болуға. Етене олықан тағыстағы масыналар түлі бүлдерінің яғыннаттан көрен сыналы ықтыра. Бо амалогна инстасията вона линатаку бахтарис ме прокосто бигрулен тумигат булрингатан бу паромачар на кередалда гаджар генеренавит Кебей лугар бир келим сударсы экзамени сорогоголар атын нехелекке туттырар болулар. Уфсая 14 пункттер эдилер, онтон бир келим экзамени 9 нехелекке туттыралара биллер, онна 5 нехелекке сүрүн экзамени туттырыктыра. Каз бир дипун арас техническое оборудованиянан бидянан кетен көрүнүн онна сите сотовой себеге токтотор анал терилеринен качыдылар. Онна сударсы түмүктүү аттестацияга улуу сүрдүнөн 813 анал үйрөгү бар бут специалисттер үлөлектира. Аны бір иынан Хотугул Илинги Федеральный университет абитуриендері көрсеуға бұл сайын үрдік өрек қығыта, үстігінші 500 сүрбе әтті бюджеттен үбелдіндер местеға бағалақтарын ғырар. Ол егер медицина институты ординатураға 719 үтчеті ұхиярға соттанар, әме 2 төгіл әлбәк студияның инфраструктура технологиятын колледжа ұлыға. Онтан саңа қайысқалары ұллаққа психология институты ұғылытчы жоғырдағы оғылыры өртер специалистері білімнеға математика институтығар бизнес-информатика программата кидді. Документтер бүтін бігене болдағаны, экзамен, жон экзамен тұттырын келер болдағаны, отойын оған құныңар дері тұтабыд. Ол кәнеттен келер экзамен тұттырылдыр. Ол еген тұттырық сонлар айверға керектерін ады. Онтан болдағаны абитуриен еге әрі результатынан келер болдағаны, отойын хүйтбалтадыға дері кәлем маңна документ тұттыры. Ол кәнеттен уже айверға бүтішетінен местеға кейде процедура тағаланыр. Бұл үті сана Аниела Кет Марзден түрәбіті 106 сағын білуілер кеңнік білет ектірі. Ол күрдігі бүрейді ақтыра әңдерге аны сайын таздайдылардан ұл жыттар кел ектірі. Артик фильм үстілінен научны документарына кейіне тақсыға. Александра Хабытчарова көпсер. Кет Марзден атынан Сосновкатағы интернет жие ихінен 2-9 сылтан күмел үлелер манна документтар очу тоғылық тоқтор тұтты бұтмаллара кечелләқті қараллан көрдіруге тұрар. Онуға үтве сана Аняла төрөбіте 106 сағын көрсе түмелі саңарды материаллары қомую үлелері бараллар. Кет Марзден сүбетінен тұнчалы 119 сылақы Святой Пантелеймон серкі бұртулар. Тұнчалы 116 сылақы Асветис Гынылдан кені үлекін сағыла бұд. Құмайық ең түнде 916 ғылаққа бұл сетка бұмайы қалыр. Ол ұлттың бияқы саңға сүйінде экспонатынан қалды бұл ағын наличнігі. Манна әлбәқ седақ документтер балыр, ол құлдық кет мәрзін білуге керен үлләйбітін тұғылыр, ұлыс әлбәқ көрінеттер балыр. Ол тағынан әлбәқ маллар балыр бұл манна парказындың өзі ұлық тоқтор бәлірі мұспұт маллары яққа. Англияттан сахасергер арын ырылақтыры бұйырғы тұрымыт кет марздың аяна 5 ұйыстата салғанмыта ол кемтіні лакені үлеті ғырыны әмтеріне малара кенеге болан
Тыгынчагы сүз тогон 2 сыллакка нучатылнан бешетинен таксыбыт. Ондон бу седех кинеге үбүлүү көрсө жогун белек болан краи үйөрдер түмелге туттарылынна. Саха республикатын тутуга министри Павел Анатольевич Аргунов бу ке мажден тугунан кинегени белекунна манна ырхактарга анан колония туттарын тугунан бланы кытта оморбута онна бетин өтүн улон кепсир. Кинегедин бий көрөбүт онна тухумуй рахманна авторы билдибет ол гынан баран кетмасден бетин солла белетен белетендерин тухунун онна жакчы чугас кинени кытта 60 жон хурубуттара чоккай ол бу кинеге испоханугар барата чоккай деп кыйылдан турар. Амарах саналах сестра кетмасден ологун оңорбут үтүе жалатын үйретиге үйетитиге билүүлөр булан нахулени ыталлар кини дойдутун кытта сибес олуктонун аны сайын үбүлүйдөк тирехиндерге англиядан ылжыктар келенлере күйдүлдер. Ону серге Арктик фильм компания үстылынан научный документальный кинете тақсыға етенне сосновқылық докторын көгілігінен отчетоғы таңара жетін сөргүтен оңыруға күн бүгін кескілік кепсетейлер бараллар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Орта дүйді зоопаркыға сайынғы сезонға білімнені үгені сүрінінен үліңі хәлер вольердерін саңардалар. Зоопаркыға бейгі корреспондент сырытта. Сас болан сайынчу гахан орто дүйдүз апаркага кыллар ухунулардан хуктан көңүлгө качыйлар. Онтон үлэхиттер клеткалары растылар былырыңга оту оксоллор. Үлэхиттер отутчакалар онтон кыллар кыра үйөнтөн көйүртөн сагылан кагдан эхагадери сүз тогухун биэс көрүң бар. Зоопаркага Каламанлах Ломоносов турар вольердерин саңардар үлэ күстээхтик барар. Ол курдук эркини саңаттан кырас кылыылар, бассейни кеңетеллер, унулары даллар. Маны теңекелер жоңунан үлэхиттер соочу үрүлэх түгени билемнилер. Ол билиңиде кистел. Онтон үрүңү хелер турар сирдере өрөмөнелер кемигер атын эбии вольерге бааллар. Маны теңе зоопаркага сайынгы сезону көрсө саңа киллери бар. Бу курдук эрге сирээте бүппүт туханылыбыт пальчиковый батарейканы хомуер эко урнаны орто дойду зоопаркага аспыт неделяга турорбуттара. Төхөт уларынан көрөндөр Челябинскайдагы субукка жендер төөт күнүхигер номну 2 сүрүйө быгыннан тухага тахараллар. Зоопарка лохтоктору көкөк тенен көңүл тыыналлар. Кинилери номну сайыңы раз вольердерге көрдүлөр. Маннос колу бернечилери студионнор уна бир дилен жон төхүгүз болулар. Инникиге булан быгытынын Бе бедердер бите саң вольер тутулукта билеген дох кумага үлөтө попроба бара турар. О кудок саң вольер тутулунда аны кинилер кең мастарда кең вольерге туруктактыр. Тосту континентальный климат условиядыгар арас кылы сүлүн немин табан итер ирбет төңүрдүгөр турар соготок орто дойду зоопаркы сыллата сайдар олоктогу эл бир таз дойдутан сылжар сергир жыныксаана кеңир. Мантан сайын өрүү болорун курдук жана ылгалын алтыга сынына келерин олоктоктор долгүйө күйтөлөр. Елизавета Васильева, Жулусина Кентиев, Саха телевидениде Хаңыла Сулууга, Жокускай. Бу часка сахал тылынан таксар сонун мөдөтүн никетеңге болун көрсө кадери.